алимлени, рахматуллахи алейхим, бири айтхан эди. Заманлада, дейди, мен амал болуп бир джыл хаджиликге бардым, дейди. Хаджиликге бардым да, башха алимледен бир алимге тюбедим, дейди. Ол алимге тюбедим да, «Изни», дедим, дейди. Меннге бир уагъза, меннге бир ауаз, бир насихат бер, дедим, дейди. Кеси да уллу алимди, дуниягъа белгили. Кеси сёлешсе, алай сёлешеди. Кесимден да уллу, бир уллу алимге тюбедим, дейди. Сора меннге бир насихат эт, дедим, дейди. Хаджилик адамгъа ол насихат этерге, адамгъа тюзелирге, адамгъа эм ашхы заманды. Джокъду джерни юсюнде, заманланы ичинде ашхы заман, хаджиликден ашхы. Джокъду. Сора ол джерде бир насихат этилсе, ол джерде бир хайыр зат эшитсе, ол ёмюрлюкге хайыр бла къалып кетерик затды. Сора меннге бир ауаз бер, меннге бир хайырлы зат бир айт, дедим, дейди. Ол сагъатда айтды, дейди, ол адам: «Махма субикъта ила шайин, фала тусбакъанна ила такъва», деп. Не зат бла оздурсанг да, дейди, кесинги бу джашауда. Джашау ол эришмекди. Аты, ити, киши да бу, так, муну аты топалды, андан да топал ат излейме демейди да, джоргъа, джюрюш, машинасы. Джашау ол эришмекди. Тиширыула да къарасанг, игисин алыргъа излейсе, сабийле болсала, онглула болсала излейсе, любой затда алайды да, джашауду ол, Аллах алай джаратханды. Дунияда не зат бла оздурсанг да, дейди, кесинги, «Фала тусбакъанна ила такъва», дейди. Такъвада, богобоязненностьда бир оздурма кесинги, дейди. Оздурма ол затда, дейди. Хо, алалмайса эм чырайлы къызны, хо, алалмайса эм иги машинаны. Джокъду анда сеннге хата, джокъду аны проблемасы. Такъвада оздурма, дейди. Такъвада кишини оздурма, ол богобоязненностьда, джюрегингде, иманынгда кишини оздурма, дейди. Озма, кишиге кесинги оздуртма, дейди. И ол къуру кесингдеди. Рысхыны Аллаху Тагъала сеннге азыракъ джазгъан болур. Башха затда башха тюрлю болур. А такъуанга, кесинги харамдан тыйгъан, Аллахны сюйген, къуллукъ этген ким тыйгъыч? Ким эсе сени юсюнге сюелип кече, «Эй, тахаджудха сюелме», деймид? «Эй, ораза тутма», деймид? Кесинги къарыусузлугъунгду. Кесинги къарыусузлугъунгду, тахаджудха сюелелмегенде, эртден намазгъа туралмагъанда, къуллугъунгу этелмегенде, Къуран окъургъа юренмегенде, Къуранны да къояргъа излеп, бары да кесинги къарыусузлугъунгду. Не зат бла оздурсанг да, дейди. Оздурмагъыз кесигизни такъуа бла кишиге.